Omwanchwa omutegereri na oyo turigeretie na kwariganirie asiri tukoria rero asomorogerio bwa election yeri tukerigarie Juma. Election ya Juma nigo tugokwanira igoro yukubarirwa oboronge asokwegena, yani justification by faith. Marikaita machano ni gakorwa se ekebungo kya barumi isate ekebungo kya merongevere na isano na isato. Therefore, we conclude that the man is justified by faith without the deeds of the law. Nga se igabona tuatikire kumanyanga omondo ni gakobarirwa oboronge asokwegena amakorwa yerichiko ateyo. Ayina mangana tukoligereria ase lesson ye Jumeye na boigo nkogote byanga ase lesson ye igoro yokubarirwa oboronge asokwegena. Ekenene nkoroka na kere kubwa ebyene binde byonsi bigokwanirwa ase reformation gusaso gonjoriria na kubwa mono onyore ase amakiaria ya barumi engakinere omwaka 1520 bantu babugete ngonjoreri wachire mono kegima kubwa mono nonyorete omopapa orekoro kungaleo akarwari ichiko Ryoko gikeria Martin Luther na omageri waye nga igara atabwana eti kubwatua bono Luther akaruororo munyamore I want to ban a copy of the bull because if it were one teaching that could never be compromised, justification by faith was and is it. Yani nchirendenga agabetereria nga akebetere gurume yaye ngo suguma kwarenga kurwengoro yo kwarenga igoro mono gwikia kerengo atari gutigaringanere asinge njo ye yuringanere gori yarenge eringe njo chinga kecho nazi chinga kechi unondegerete na bunondegerete na hinde ni gorire erienge njo mangana na harabera tatondere to kwanira so bwenge na obwikira no kengma aseleso ni yeri tuko liyalero asomoroberio yo bwoko balerwa oburunga so kwegena asomoroberio obwa ogotoreka kero yo moito each of us is a criminal kina taga kwanira asomoroberio bwoko balerwa kero yo moito no mosalia aseigo ntenenera and the substitute yeso nere bweka obwate record yengiya ekero ko gende background check ya yesu nere bweka obwate owancherwa asobosibwanya sae nero oranyare ko bakagotinina asebigambero ntenenera yaito ekyagara ntunaba mochi na asinginjo yaki oboronge bwaya igobo guitaberonwa bosio bo ogotacheneka bwaito aseigo ni gotoko barerwa oboronge aso igotogo chenwa asobosibwanya sae tali asinginjo twakorira amaya tali asinginjo torabaya korende asinginjo yemeremo ya yeso oyo boronge bwaye bakobo bweito onye toko bwoitaberana onye toko bwancherana wetera aso kwegena igobono onye toko kwana igoro yeringana rigiya onye toko kwana igoro yamangana amaya tinkagere tinga kenenkero rando raro kamangana amaya otatigaringa ne ririkoro kunga kobale ruboronge aso kwegena omwanchani koko irana ensementangani amakorwa yeri chiko ogokora asama chiko and the deeds of the law kero ko gende kebungo kia abarumi so totogo kwanera ekebungo gie komena kianda ne kemeronge bere nkororore nga ninke paura kwana igoro yeri chiko talinga inkia kwana igoro yeri chiko na lichiko ngirigo tokolera na kubwamono lichiko ngiri takole aso bwenge kingima igonta gete gote abanga Paulo igago tumeka lichiko gaiga korengana nenchira abayahudi bali gwete asenga kiyo abayahudi litukubuna lyarero igo barengeretinga amachiko ebitabo biri bitano te Tora ebiri bya Musa bya machiko biri bitano na ibago kwanera na kubwamono okobwa tano wonsi ogokoro omunyamule rale wande aseleso ni yege songonga the moral law plus the amplification of this
in the statutes and the judgments, as well as the ceremonial precepts, was a part of this instruction. Igona okatebanga machikalia yemeyega machiko yechindagera machiko yokomenya onziga bekire asensemeye bono kolengana na Paulo ekera kubeka mangana igoro yelichiko igakotanga koba inse yelichiko emine tinga kugambirwa nelichiko igona okatebanga na ki, by the way, lichiko igoriko ligwashuria ngana nale tobishoti ligo to manolera elinde twarora na ki obobebu omonto ekenyamolera gotebanga reveals a person's shortcomings and guilt before God. Igo lichiko ekero liakoro keri obobo tirikorusia obobe nonyengaki lichiko ndikorusia obosalia bwaito bono lichiko igo liratorore ngobe ndochembo benakora ekero kwamanyire goikarikorae ochikoligianga nga kibono ngokonywa nga kingotorirwa kurwa sobo saliobo na kigegera bono toisikoreta egetabu eke kia barumi asama kiaya aseli tukoli tolia rero abo tokoligereria ni entogere tokoka moral law enchira nere tokoligereria nga oyo no mino tomoita nga kia mangana akoreka nensemiye kwanyara kwa bakokora korengana nenchira amangana bwenete na kubwa mono utasalia lichiko igo lichiko igorigo turagiranga aye wakorire bobe eyire ngintu yae lichiko tirigo totoria lichiko igoringa buna symptoms emanyereri byoborweire ekeri bamanyereri kwa manyirenga ayu muntu ngatiri omuntu igongati asingintu garukende nago achetwe garukende no mobero salikire okoro kinga yentongerekere bo base system boneke manyereri symptoms tigirigo ko wenya polendenge kora ochotanga obe onyaliro limbwato omotu onyaliro linkali kwati kwasigete egentongere kogera ochikoligia obowenya igono gotebanga imanyiriri mbiri ko wenya kolini nigo bigo turagera elinde tochikoligia oboringoria kusobo wenya nabo igo lichiko nabo liko nyara koba ligo kore miremenchira muni. By the way, tigango boliri boliga mwatemire sana abange batemire kolenda lichiko ngaki kwanyalirangani wanaga wana waikira so kwalire ndire kabisa otabuga atikemo lichi bwelingire ragotebi no nya kolenda lichi koliosi oborunge bwa Nyasaye kebungu kemeronge bere na kemo igegotebanga now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets. Bono ngakitula nyale ko batoko egulinganire iga oboronge obukwanirwa asoboronge bwelichiko ingana to kwana no boronge bwa Nyasaye tonyorete nga oborongo obo nigo bokurwa se Nyasaye na oboronge Nyasaye akorwa, and the only one that they accept as true righteousness na buoka awitabera na buno boronge igona gotabanga na ki ekero Kristo agocha kurubo gimabwaye asenginjo yogo tokwera onde bwenzi ora muitabera na aso kwegena nigakobere borongo bwa Yesu ekyagera oboronge bwa Nyasaye no koigwera lichiko nelichiko igolingane tienga oboronge bokorekane na gotebanga oboronge bokorekane omunyaibe nigabwate okomocha kawaida munyaibe nigabwate okomocha kwa kawaida wocha serichiko kolinde aso kwegena iga ogocha se Nyasaye kwareta makuru a Kristo talia yao a Kristo ekyara na robwato boronge ekyara igari Nyasaye na boronga bwate no bwa Nyasaye igona godange karotu muitabera ndire buno omwana Nyasaye ige kenyamoro kyango ndabinga by faith it can bring to God the merits of Christ igotalia yuwa akolire Kristo asenja tarengo munyaibe asenja takolete ibe igo oboronge boli bwa ebokoletwa elinde tu ebisamaga yoboronge bwa Kristo ekena kiegento toganire gokora elinde Nyasaye atuitaberana oborongo obo no bwa Kristo oborongo obo no bwa Nyasaye lingana lya kaberengo kwa lya gatatu ndirianga by his grace asobuya bwaye oisugera ne kabongo gya 24 egego banga inki Paul agote bagaiga justifying as found in the text agote banga o justify yani ko bara romonto ngatakore timba mocho ochena enchirinde justify agote banga omonto tabuati kemwa omonto naito omonto lakini taitedi ngakibono naito omonto lakini nabwata okomoche
omuntu naro bwenete gutirina mutu yaye utakoretie ibe kiara tayari wakorire elinda makuru y'omuntu yo arogane oyo wesiko ase engaki muneyo ndagete gotebanga nyuma omuntu before this justification omuntu atarachi kobalerwa oburongo obo omuntu atarachi kobalerwa nga takorete kemwa ere goika amoitabera na Kristo nande aya agokorekana ryoka wetera sobuya bwa Nyasaye yani obuya ine favor oguno ogwanchirwa ekiagera ekero omunyeibe akomonchokera Nyasaye asengenjo yogotorigwa ekenege kore kyobuya erinde kurigereria omonto oyo nakobaranga omonto oyo namororera amabera tigamuanchiriri ngatakoretia mangana gakitiga ng'ombi ngatakoreti ogwancheru kwa bene kigima tokonyora as yani favor onde te yora jasi yesa tebenga nimbwenete kwa mabera nimbwenete kiara nimbwenete nyabe no gwancheru kwa bene ego nase obuya bwanya sa taito go tebanga na ki the person who is in Christ looks upon justification as a past act ekero monto ochire me ya Kristo agocha si Yesu igakorigereria egento kyogo chenwa osugyo kobarerwa ngatakoretia mabe unengento yeti asengenjo yake ekiagera ngwachete tuyari asukwarenge ngwachete igamba ngana ali nerete ayabona igochenire igogwacha buno monto omachenu igogwacha buno monto bareirwo boronge wetera aso kwegena of course omonyebe aboko bulero aboko gumambye nabo ekero kwawure tokorara abo nande kwimukirere igoro nande Nyasaye kwa mubori Nyasaye asengenjo ne mwanya bantu inagwete akinkonye satebenga omwana one asengenjo wasabira amabera sengenjo weitirikima asengenjo na wanche na koiro obuya bwane na wanchira igo mwanjwa egento ngelinga aya na mangana maya yogotoreka ara maya kigima nga agotongusakera lituko gocha goitabera na konyora lingana liomonene na konyora obuya bwomonene bono ninki ekogotanga tonyora lingane ninki gera gotange tonyora usetu itaberana oyo obono boronge bwa Nyasaye toko bonyora wetera asobiya twatebanga oboronge bwa Kristo na butoko balerwa oborongo bwa Kristo nganaki osikoligereria lesson yao ase litukolia Jumatano igego teba ke mungu geshi na tano igago kwanere gore ya mangana ya maya oyo Paulo yogotoleka na amangana aya engana nera okwana nga remission of sins egento gego tokora totali konyoro wanjerwa asobusi bwa Nyasaye sorry egento gego tokora totali konyoro wanjerwa ase Nyasaye nebibito noko mocha waito korende ntogo kora kende gyonsi kende tike yotora akore elinde tonyako tokoboriwa and we cannot do nothing. We can do nothing of ourselves to cancel our sins. Kende nke yotora akore ntwa banyene elinde tosalie oseto sirio komochoko waito korende asomoroberio wokoboriwa asomoroberio wogotoreka Nyasaye manyene orure enchira ebibe okomochoko waito kogochi kwaberwa asokwegena wetera samanyinga a Yesu o Kristo lingane lirikoro kungo kwaberwa remission engencho ya emiti nga passing over yani weta igoro kusogweta ensemo kusokumbia igona gotebanga onde bwensi ochire na onyale ko bakako muitabera na Yesu wetera samanyinga Yesu oyo kura asengenjo ya ona inje igotoko bare boboro bori bwelinde toboronge bwa Kristo amangana mayanga tora kwana ngana ki Paulo ekera kwana gasaga usanga amangana ya bobyo ase bari baranyana ko bagotegerera inga abayahudi bamanyite ngamachi obuyo bwata nare nigola yengene boto bwama every abayahudi nigo bamanyite amachi bali kero yo na yengene botegera mara batebanga nako bwamono enchiro komenya nabantu bande nigo yarenge into Kristo obwanya sai
bagawo tochera enchire yora ibe tari wetera sama mino enchirora bwatema chikanyara fakti ya toko na mamocho aini go konyaro go ya yesu orekera kwana ya igano tebangana ki neringana lio mali ansemeyo chinga kitinge abata barengera ininga wetera soko igata getato tebia abata abanya go saliense nyuma tu akorete ibe igata getinya sasa linga bono chikeli onye ndigo totoria there is no need yokora bwata lichike kyara ndigo totoria a point Paul ankwana ne yengana ki nonye although obedience to the law is not the means of justification nonye kuiwera lichiko taido kwa yenjira yogotobarero boronge ashe amakorwa yerikero omuntu obareru boronga so kwegena the person who is justified by faith still keeps the law of God without the deeds of the law bado niga kolenda lichiko lya Nyasaye igo togokora and in fact igo togokora kula seke Mungu yeshi na therefore we conclude that the man is justified by faith without the deeds renga lyo mwali wekandi kiro soma gaiga Paulo gaga to atari point na kwigwera lichiko omuntu terinjira yoga niga kobale bulende igago omuntu gweka okwegena amakwegena lichiko ataiyo niga kolinda lichiko lya Nyasaye nande indifako bale rubo wene kigima wikiranu omuntu yubwika oyo ochenirwe ngingo na kubwata lichiko abantu bakobole nyidibo Nyasaye ngiyeko rera kwatiri toranyale kolinda lichiko kate kwibole appoint igona gote bangana ki muntu nde bwensi otarachenwa muntu nde bwensi otarabale ruburonge utaranyora oburonge bwa Kristo oburonge bwa Nyasaye omuntu yo however much oratema kolinda lichiko you cannot to kolinda lichiko kwana korengera lianga nasinginji akira raisi kusawara sana korengera lianga asinginji lichiko litato tuli igonto bwena etiko na wechanda kulibwata kwana korengera linjira uniyi kwana korengera lianga kero kindi hibe byana byaberwa so njo kwegena nabale roboronga so kwegena kolende bwatigali chiko Nyasaye tokonye ekero tokolingoria na koligereria mangana manene yo kwegena waitu ekiagara lingana liale otwale gukwanera nigoro yoko balerwa oboronge aso kwegena mangana ya buna arenge ayenga nchenga kia Paulo na boigo engaki ya Luther na boiga shinga kia yare ontiri amonaye mangana anaye ngicho tuakwana irenga amakorwa yelichiko tago totori kolende ndugana iko banyoro buronge bwa Nyasaye ngakitoko nyoro buronge bwa Nyasaye ngwetera asobuya bwaye imeli ngana linene ngwetera asobuya bwaye oetera asobuya bwaye tobonyora litangani oburongo obwa Nyasaye wetera ase Kristo ekiagara tali amakorwa ito tali okolenda wito lichiko kolende na amakorwa a Kristo twakoleranga without the deeds of the law omondo tarachenwa takonyara kolenda lichiko kolendo yochenirwe na bakolenda lichiko Nyasaye gokonye enchangonye kero tokomenyera amanganaye ngoshabana Nyasaye na tato ito twakobakire na kwira ne lingambo yamono aselingana liri tukolia lero igere litwegira mangana manene igoro ye lesson igoro yoko balerwa oboronke nekende tokonyara wektoria pijamana somo tegereri aso yoligere na bonsi twakoboli lingo wanja kwa gokale ka sobo maweto twaliganie aso burwetu bwao otochenekera lituko toikero burwetu bwao koranje tunabanyeibe yoto kwimukere yo tuiranga kolenda lichiko tonyoro gotoleka twabere otomanore amaisha ito turamuki elinde tunyale ko batokorora obuya no bwekera no bwao tukobuya bwao boto isane twensi otwaliganya soburo twasirite so motoria weka chinga kitinga weje tumende marieta na Jeremiah yoti sisi ni wana samanga bakusi